Hey creatives, gusto mo ba ng free stock photos sa loob ng Photoshop? Tara, papakita ko sa inyo kung paano. First, open your Creative Cloud app, then search for Stock Solo without a space. Click enter. Tapos dito, hanapin nyo yung Stock Solo Stock Photo Search na may icon ng Photoshop sa baba. Click it, then on the top right, click install. Then click OK. Antayin lang natin mag-install. Ayun, once installed, you can open your Photoshop. You can click plugins, then Stock Solo. Yan, lalabas na. Sa akin, ang gagawin ko, i-drag ko siya dito sa may panels natin para hindi siya lagi nawawala. Now, you can type your email here kung gusto mong ma-notify sa mga new features, or you can skip it. For now, I'll skip it. Before we start, we should click settings first para makita natin kung ano yung mga stock images na makikita natin dito sa app. So meron tayong tatlong stock sites, Unsplash, Pixels, and Pixabay. Kung gusto mong mag-search sa tatlong to, just click all of them. Then save. Pag na-save mo na, just click back. Tapos dito you can search anything. For example, I'm looking for portrait. Then search. So yun, lalabas na lahat ng portrait na sa loob ng tatlong website na yun. Sa isang lugar lang. Di mo na kailangang isa-isahin yung website para lang mag-search. So pag hinover natin na isang image, makikita natin kung sino nag-upload at anong website. So for example, this one, it's from Carol Limos on Pixels. And for example, this one, photo by Gabriel Silverio on Unsplash. So makikita natin na lahat ng website na yun ay na-curate sa isang application. So for example, I want to download something. I just have to hover and click place. Magda-download na siya. Yan. Mabilis lang yung download niya. Yan, dito na yung image natin. And that's it. Again, this is Buhay Creative saying stay human, stay creative.